Bo sa, bo tin departamento di LBD ku ta hasi, ku ta laborá na korte, ku ta e parti arestante transport, bo tin e parti arestante transport di Garipitoweg, bo tin atrako team, bo tin un otro ku ta spesialisá den e parti tékniko, anto bo tin tres otro ku eigenlijk pa motibu di nan spesialismo nos no por bisa ta ki e nòmber ta di e departamento nei, pero nan tambe tin. Eigenlijk e problema aki, señora, nos por a evit'é. Mi ta keda bisa e kos ei tur ora, bo por evit'é. Dikon? Pasobra ku si minister lo a sinta ku nos na mesa, esaki tabata un punto di agenda ku ta e parti material, e parti ku ta kai outo ta kai bou di dje. Pero minister a tuma un desishon ku e no ta sinta ku sindikatonan, anto nos a premirá esaki. Anto hende por bisa ku bo ta por ta bo ta kere ku ta destino bo ta wak, pero nos a premirá ku lo yega akinan. Anto ta lamentabel pasobra esaki nos no ke. Nos ke pa e polis, e polisnan kada un ku bo ta mira aki tur dia ke bai laborá. Nan a laborá den pandemia, nan ta laborá den tur klase di situashon. Nan ke traha, pero si bo no tin material bo no por traha. Sí, e ta un sintimentu malu i e koleganan tambe a bisa pasobra dikon wak, polis ta ordehandhavers, nan ta mantené e òrdu públiko. Anto kon ku bo mir'el, bo sa bon bon ku e polisnan no por bai hasi un desòrdu den fòrti. Niun hende no ta bai pone nan trabou na peliger. Anto fe ora ku bo sera porta einan, anto nos ta puntra tata, na unda nos, na unda nos ta yega den e pais aki? Pero atrobe E dulta ku minister ku ta e korpsbeheerder ku ta e doño di trabou e tin ku bini i splika e trahadónan ku ta kai bou di dje awor ki paso minister ta afó. Minister Pisas ta afó pa e bin splika e trahadónan ku no tin sèn manera el a splika nos anto kita e alternativa ku e lo por bin kuné. Einan nos ta. E mes tin ku splika nan pasobra nos komo representadónan di trahadó no splika nan e kos e loke ku no tin sèn kesei nos no por yuda nan kuné. Dus komo doño di trabou su responsabilidat di gobièrnu ta pa bin splika e trahadónan presis kiko ta pasando. Einan nos ta. Wak atrobe no ta e kos aki ta di lamentá ku nos ta pasando den un situashon asina aki. Tin asina tantu kos no señora ku lo bo no por imaginá. E kos aki ta un drùpel di su totalidat. Nos tin hopi problema, hopi problema den sentido di kosnan ku mester regla pa polisnan. Ku te awe no a regla nan posishon hurídiko. Bo sa kuantu polis ku tin aki bou nan ta trahando funshonnan hopi mas haltu di loke ku nan landsbesluit ta bisa. Te ku awe no a regla nan. Anto no ta kos difísil e ta. E tin di nan no ta ni mará na sèn. Pero gewoonweg bo ta sinti, anto esei no ta bon, pero e sintimentu ta ku gewoonweg polis no tin prioridat, pasobra kon ku bo mir'é, polis tin ku sigui traha.